haino hai TR01AY 1606 marini Khungsa tipar Malkhung TR074013 marini Khungsa auto Malkhungno Thuthaiwi Rwphaimani bai Sago Dukhumankha Khorokbrwi patimung nolsor bengsomni amsayo poila o Sago Dukhumanai rokno talangjaka Sukumar Bormon Memorial sakhamnogo aboni yagulo refer khlai rohorjaka Agortala jibi sakhamnogo Hashtag Police Week Norogai Hashtag Traffic Police Lahar Party Mungrokno Kasunani Bagai Samung Butangya Gona Harmani Piaba Yangte Khaksa Phaisik Srang Salphungo TR01AY 1606 Marani Khungsa tipar Malkhung TR074013 Marani Khungsa auto Malkhungno Thuthaiwi Rwphaimani bai Sago Dukhumankha Khorokni ringsirnai rokno khobai te khoroknai patimung nolsor bengchomni amsayo abo hai patimung nuka hankeno koktumar horjaka fire service ni adong rokno Paithago Sago Dukhumanai rokno poila talangjaka Sukumar Bormon Memorial sakhamnogo aboni yagulo refer khlai horjaka Agortala jibi sakhamnogo abo hai lahar patimuni koktuma mankeno otipar Malkhungno kasulaika amsani lukurok phiaba tipar Malkhung sanai patimung thaini khari thangmani koktuma kasoi phaika patimulo kitingai kisase jorani bagai nupsaka upla kapla Bishal Gorni Simi Jiboni Koktum Chini Khorang